Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang Horacio Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob ang sa imong kabuotan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-idit kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo Sa kami. ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat for all the blessings kang Makandog family, for passing the RPN exam of Karen Base kan Base family, for the 56th birthday of Teresita Basbasio kan Basbasio family. Pasasalamat man ni Mendizabal family, Edith Catolico and family, Garcia and Belches family, Eva La Rosa family, Baronia family, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family, Chit Villar and family, Georgina Distora, Ryan Altavano and family, for wedding anniversary of Bing in June, asin sa birthday ni Vanessa, dulot ni Bing Espiritu and family. Special intention for LET and ETC board exam by Patricia Bongalos, kan Moscoso. Special na intention kan Moscoso family for John Glenn to pass the LET on March 23, 2025, kan Segovia family to pass the LET exam ni Mary Joy A. Balquen, Danica Malines, Via Herisano, Brian Priselda, Renalyn Relanes, and Kristen S. Inocentes. Special na intention kan Zarong Anonymous to pass the licensure exam for teacher on March 23, 25 ni Remalyn Diaz. Special na intention kahagadan ni Rachel Ann Moran for passing the LET exam 2025 ni Desiree B. Iglep. Special na intention kahagadan kang Lizazo family for successful examination of CBRL Bicol Eagles by CBRC Bicol to pass the LET on March 23, 2025 for Nizel kahagadan kang Mendizibal family,
Siring man ni na Mary Joy M. Makasinag, Kansarong Anonymous, ni Joyce Aubrey A. Sinusen, Lara Jane Secreto, Erica Martus Aguilar, Jonah May Agarin, Arnett Bunan, Maria Cassandra S. Huarde, Abadeza family, Baldon and family, Wanderly Ogorida, Mark Harty B. Volante, Shirley A. Minya, Jasmine Delinya, Beverly Mandani, Emmeline B. Basilia and John Mark Ivan Benitez, Angelica Verano Rotoni, special na intention kang sarong anonymous, special na intention kahagadan man ni Karen A. Tagum, ni Glenn D. Alcantara, Cromwell D. Bulalake, and Nona Bianca. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Victoria, dulot ni Cora Iscorsonellie. Sa kalag ni Florencia, dulot kang Alzera family. Ni Juan, dulot kang Esteves family. Ni Efren Natividad, kang Babylonia family. Kalag ni Ray, dulot ni Riza Dihito. For All Souls, dulot ni Edith Catolico and family. Kalag ni Pilo, dulot kang Lopez family. For All Souls, asin kalag ni Jesus, dulot ni Sami Pinilla and family. Miguel Sr. and Araceli, dulot kang Longos family. Para sa kalag ni na Roberto, Corazon, Joseph, asin For All Souls, dulot ni Jennifer Rodriguez and family. For All Souls in Purgatory by Lorely Abisede. Kalag ni Shesyong, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Para sa kalag ni na Domingo Asin Comon, dulot ni Christopher Futalan. Sa kalag ni Nora, dulot ni Shell Moran. For All Souls in Purgatory, dulot kang Canyo family. Siring man sa kalag ni Ricardo, asin For All Souls, na dulot ni Ryan Altavano and family. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan,
Misa antisipada para sa ikatulong Domingo kan Kwaresma. Matindog po ang gabos as inawiton po niyato ang awit sa pagpuon. Sa Diyos din pagkamo, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuya naman. Karagaliwala, asin magparakit, sa Diyos sa tuya naman, at sinumulo, sa Diyos din pagkamot, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuya naman. Good afternoon. Good afternoon to Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada para sa agang Domingo na kung sa inyaon na po kita sa ikatulong Domingo kan panahon nin Kwaresma. Padagos kitang naghihingowang makisumaro sa Misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan sa iyang pagsakit asin pagkagadan tanganing magkanigo man kitang makisumaro sa iyang kapangganahan an sa iyang pagkabuhay liwat. Isabay man yato sa tuyang kahagadan ngunyan sa laog kaining misa an espesyal na intensyon o mga intensyones kaining sa tuyang mga mate kang board exam sa aga. So, tabangan niya to sindakan sa tuyang mga pamibi. Tanganing makamtanindaan sa indang minamawot na profesyon. Asin magamit ini. Bako sana para sa indang sadiri, kundi sa paglingkod sa kapwa, asin pag-umaw sa mahal na Diyos. Ngunyan mga tugang midbidon tapo, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar, kailing mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa kapos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhod kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos. Kaugaying hilnga, an pagpahayag kan samong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan samong konsyensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki,
na kay bamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa babasahon sa tuyang madadangog ang pagpapamidbid nin Diyos ki Moises, asin ang panuga nin Diyos na ihahawas niya ang sa iyang banuaan sa kamot kan mga Ehipsyo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Kan panahon na iyan, si Moises iyo ang nag-aataman kan mga karnero, asin mga kanding kan panugangan niyang si Hetro, na padi kan Midian. Sarong aldaw, inalaw niya ang mga hayop pasiring sa sulnupan kan kalangtadan, sagkod na nakaabot siya sa Sinai, ang bukid nin Diyos. Nagpahiling sa iya duman ang anghel nin kagurangnan, sa laad nin kalayo na nagahali sa tahaw kan sarong marambong na tinanom. Nahiling niya na nagkakalayo ang marambong na tinanom, alagad daiman ini nasusulo. Makangangalas, ang sabi niya, ranihon ko daw asin hilingon, punta no tadai ini nasusulo. Kan mahiling nin kagurangnan na nagrarari si Moises, nag-apod siya hali sa tahaw kan nagkakalayong tinanom. Moises, Moises. Uya ako ang simbag ni Moises. Nagtaram ang kagurangnan, day ka magrani. Halea ang sa imong mga sandalyas, huli tabanal ang lugar na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Kaya tinahuban ni Moises ang sa iyang lalawgon, huli ta natakot siyang maghiling sa Diyos. Nagtarampaan kagurangnan, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan sa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay, na iligtas sinda sa mga nag-uuripon sa sainda. Naaaraman ko ang gabos nindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda sa mga Ehipsyo, asin darahon sa dagang matubang, mahiwas asin mayaman sa gabos na bagay. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawonan sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. An gabos niyang balaog, daimo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan. Binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan. Binibindisyonan niya ako, nindanay na pagkamot asin pagkaherap. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan minapahiling nin pagbalos, asin hustisya para sa gabos na inaapi. An sa iyang mga plano, ipinahayag niya kay Moises, an sa iyang mga gibo sa banwaan nin Israel. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Siring na ang langit halangkaw sa daga, ang danay niyang pagkamuot dakula para sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Sa babasahon, pinagsasaysay ang istorya kan mga Israelita, kan sindayaon sa lantad, asin kung paano sinda nagsunod, dangan nagtalikod sa Dios. Sa siring na paagi, yaon ang pangapodan ni San Pablo, nagirumdumon ang nakaagi, tanganing dai na liwag mawara sa dalan ang banwaan nin Dios. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong girumdumon nindo ang nangyari sa satong mga ginikanan na nagsunod kay Moises. Naglakaw sinda gabos sa lindong kan panganuron, gabos ligtas na nag-agi sa dagat na pula. Sinda gabos binunyagan sa panganuron asin sa dagat bilang mga parasunod ni Moises. Nagkakansinda gabos kan parehong kakanon na espiritual,
asin nag-inom kan parehong inumon na espiritual. Nag-inom sinda hali sa gapong espiritual na nag-iba sa inda, asin ang gapong ito iyo si Kristo. Alagad, mas kisiring, dai ikinaugma ni Diyos, ang kadaklan sa inda, kayaan sa indang bangkay, nagkawararak sa kalangtadan. Ang gabos na ini sarong pagpatanid sa to, tanganing dai kita magmaot nin maraot, arog kan ginibo ninda. Dai kita dapat magurumod-gumod, siring kan ginibo kan iba sa inda. Kaya ginadan sinda kan paragadan. Ang gabos na ito nangyari sa satong mga ginikanan bilang patanid, asin isinurat tanganing tukdoan kita na nabubuhay pa sa mga huring aldaw na ini. Kaya ang naguhona na pusog ang tindog niya, maglikay tatibaad siya matumba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Taramonin buhay, Taramonin buhay, asin kagayonan, at tubod agkamon, kagayonon marisong, Taramonin buhay, kagayonon mamisong, Taramonin buhay. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras man sa nang into, may nagkapirang tao duman na nag-usip kay Jesus dapit kan mga taga Galilea na ipinagadan ni Pilato, mantang nagdudulot sinda nin mga atang sa Diyos. Sinimbag sinda ni Jesus, naguhona kamo na mas makasalan ang mga taga Galileang ito kaysa ibang mga taga Galilea, huli sa nangyari sa inda? Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kung dai kamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Itong 18 katawong nagkagaradan na kanmarumpagan kantorin sa Siloe, sa paghuna nindo, mas maraot sinda kaysa ibang mga tawong nag-eerok sa Jerusalem? Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kung dai kamo magbakli, magagadan man kamo gabos, arog sa inda. Dangan nag-usipon sa Jesus kan parabulang ini. Ang sarong lalaki may tanom na higera sa iyang ubasan. Hiniling niya kung may bunga ito, alagad mayo siyang nakuha. Kaya sinabihan niya ang namamahala kan sa iyang ubasan, tulong taon na akong nagpaparabalik-balik sa paghanap nin bunga sa kahoy na ini. Alagad mayo akong nakukuha. Paluda iyan. Sayang kandagang natatanuman kayan. Alagad sinabihan siya kan namamahala kan ubasan, kagurangnan, pabayain mo na, maski ngunya na sa nang taon. Makalot ako sa palibot kayan, dangan bubugtakan ko nin abono. Kung magbunga iyan, sa sunod na taon, marhay. Alagad kung dai, paludunta na. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan sa tong kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya, gusto kong i-welcome kamugabos digdi sa sanktuaryo asin parokya ni San Judas Tadeo. Aram ko ang kadaklan po sa Indo, yaon digdi, dahil ta sa aga may board exams for teachers. Yeah, let exam. Yeah. Sabi ko sa diri ko kasubago kang naglawag ako. Sana perming may board exam, tanganing araw kay ni kadakol nagsisimba. Yeah. So I hope
Sa mga masunod na aldaw, mahiling ko man po giraray kamo digdi sa parokya as in sanctuaryo, diocesan shrine ni St. Jude Tadeus. We go to St. Jude, bako sa na tanganing maghagad. Siyempre tangani man na magpasalamat. Yan. Gani na mamati ko pati yaon digdi sa nagsirimbangon yan sumatapnat sermonyan sa board exam. I hope magdilang anghel ako. Yan, namamati ko, tigigirabo ako. Baka lamang tunay ining girabong namamatian ko. Yan. Pero sabi nga ni po kayan, I know you have done your part, lalong-lalo na sa mga ginibunindong pag-review, as in pag-prepare. Narumduman ko kang matake akong bar exams, saro kang reminder na tinauman sa muya kan, sa muyang mga professor. Sabi niya, if you fail to prepare to fail. Yeah. Siyempre, yaon importante na ginibuta sa tuyang parte, bako sa nang nagparahapros kita kay St. Jude, nagparawalat dyan nila kulo na papel, dyan sa mga pews. Not only that, of course, we also need to do our part. God helps those who help themselves. So, ngunyan, nagsasarig na kita sa mga tataramo ni Padre Pio. Pray, hope, and don't worry. Yan. Sabihan daw yan sa katain mo. Pray, hope, and don't worry. Yan. Magturog ng marhay ngunyan na banggi. Mag-relax na, tama ng kari-review. Tinawa na kitang pirang bulan na mag-review. Tama na. Pahingaluin na ang isip mo. Tanganing sa aga. Relax ka na. And yan precisamente ang konteksto kaining sa tuyang pinagsaselebrar na panahon, ining panahonin Kwaresma. Kailangan nating magsunog kilay para makamtanta itong minamauta sa buhay. Di ba? Yan, makisumaro sa pagsakit, kagadanan, kan sa tong kagurangnan, tanganing makisumaro man sa iyang kapangganahan. We will win with Him. We will share in His victory so long as we also share in His suffering and death. Tapos na po ang sakuyang sermon. Yan. Ngunyan, imbes na sermon, tigahagad po sa muya kan sa tuyang, tigahagad sa tuya kan sa tuyang obispo na basahon sa ido, ining sarong pangapudan na basically it's all about hope amidst the situation na sa tuyang tigaatubangon yan bilang mga Kristiyano as in bilang mga Katoliko. Magayon man ini na oportunidad para sa tuyang mga future teachers na maging muklat po kita sa mga realidad na nangyayari sa tuyang kapalibutan. So, sarong pangapudan sa paglaom. Mga tugang niya mo, kay Kristong kagurangnan. Sa tubang kan mga presenteng pangyayari sa satong nasyon bilang mga tagapamahala kan sa tuyang pagtubod asin buhay bilang mga parasunod ni Kristo. Kaming sa indong obispo asin kapadean, buot na magpaabot ng mensahe sa indo sa kamawotan na matabangan kita, na sarabay na magpangadji asin maghurup-hurup kung paano niya to sisimbagon ang mga agyat kan mga pangyayaring inaatubang tasangon Sa enot na babasahon ngunyan, na ikatulong Domingo nin Kwaresma, madadangog niya to ang sabi kan kagurangnan na Diyos kay Moises, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan, nadangog ko an sa indang inagrangay. Naaaraman ko ang gabos nindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda. Marhay na maghapot kung paano niya to babasahon. Halimbawa, ining pag-aristar sa dating presidente Rodrigo Duterte kan International Criminal Court or ICC. Tanganing simbagon niya ang akusasyon sa iya nin paggadan kan sobrang 5,000 na tao o lampas pangani sa 30,000 sigun sa iba. Durante kan siya presidente kan mga taon 2016 hanggang 2022.
Magigirumduman, nakanapodon siya sa atubang nin sarong komitiba sa Senado, daing duwa-duwang inako kan dating presidente na siya ang nagsugo sa mga pulis, nagadanon ang mga pusher, asin mga adik, na iyungon niya ng basehan kan pag-arestar sa iya. Huli kan ipinahiling niyang kapangyarihan asin impluensya bilang leader, makusog ang buot, daing iginagalang maski sisay, maski ang mahal na Diyos sa iyang pinagbasang-basang, haros dainin sisay man sa sato, ang naghuna na maatubang siya sa kamugtakan na dai siyang kontrol. Asinan sa iyang boses dainan ning kapangyarihan, arog kang nangyayari sa iyang ngunyan. Ngunyan, ano ang itinutukdo sa to kaining nangyari ki dating Presidente Duterte? Enot sa gabos, pinapagirumdum kita na ang gabustang mga gibo may konsekwensya. Asin kunan sa tong gibo sala, urog na kun ini nagdudulot nin karatan o kagadanan sa kapwa, pasisimbagon kita asin sesentensyahan sa atubang kan hukuman nin Diyos asin nin tawo. Ikadua, ipinapagirumdum sa sato na ang kada tawo may dignidad na dai pwedeng basang-basangon. Ang buhay nin tawo urog na mahalaga, asin dai pwedeng pinapasipara, ninulitahali ini sa Diyos, asin dai kitang kapangyarihan na pasiparahon o duhagion, ratakan o gadanon ang sisayman. Kung dai tangani maako na makahiling nin sarong tawong kinagadan, paano niya to mabaliwala sana ang ribu-ribu ng ginadan? Sa ano man na dahilan? Dahil pwedeng sabihin na dahil ang sarong tawo drugista o kriminal, ang destino niya perming kagadanan. Ang derechos humanos, o inaapod niya itong human rights, bako sana para sa nagkapera, kundi para sa gabos. Bako sana sa may kapangyarihan o may kaya, may inadalan o may impluensya. Ang human rights o derechos humanos para sa gabos. Ikatulo, daita paglingawan, nadakul pang mga tugang niyato ang biktima nin manlain-lain na pagduhagi sa derechos humanos ninda, lalo na ang mga kasaradayan. Ribo-ribong mga eskwela, ang urual daw minapaeskwelahan na dain na mamahaw, mientras na pwede man kuta, na sindang tawanin pagkaon pag-abot sa eskwelahan, dahil tamay pundo ang gobyerno para sa siring na pangangaipo. Kadakol na mga tugang niya to andain na kakakuanin bulong, dahil nakakapa-ospital tadaing pambayad. Asin daing maninigong tabang para sa indang salud. Alaga ng mga programang masimbag kan siring na mga pangangaipo kan mga kasaradayan, arog baga kan PhilHealth, hinalian paninpundo. Pirang mga buhay ang nawara sa mga aksidente sa dalan, ninhuli sa raot na mga tinampo, asin mga tulay na hinidali o sinaputi ang pagkagibo. Pirang buhay ang nawara, mga harong na inanod, dahil tasupundo para sa mga proyekto na dapat ginibong aning magkontrol kan pagbaha, nawara. Pirang mga komunidad, ang dati da ipigbabaha, alagad ngunyan iyuna. Ninhuli sa mga proyektong daisinda kinonsulta, asin bako man sindaan pinakamabenepisyo. Sinasabing ansatong national budget ngunyan na taon, pig-aprobaran, bakong tanganing simbagon ang mga tunay na pangangaipo kan mga namamanwaan, kundi sa pag-onra nin kapritsyo, kagustuhan asin ambisyon ni nagkaperang politikong gahaman. Inigabos na mga mamundong ladawan kan sa tong nasyon, ang labi-labing pagtios nin kadakol na tawo, ang pagbaliwala kan mga programa asin proyekto para sa ikararahay nin gabos, dahil sa korupsyon, asin makasadiring ambisyon nin mga nasa poder, ang padagos na pagluya kan sa tong ekonomiya, asin kalidad nin buhay nin kada saro, asin dagdagan pa kaining pag-arestar kay dating Presidenteng Rodrigo Duterte. Inigabos, nagdudulot bako lang
nin kapurisawan asin kawaran nin paglaom, kundi urog sa gabos pagkabaranga na pwedeng magdara sa to sa iriwal o mas makuring violensya. Anhapot, sain kita inaapod sa tubang kaining presente tang kamugtakan? Ano ang dapat niya itong gibuhon bilang mga syudadano? Bilang mga Kristiyanong syudadano. Danguguntaan sinabi ni Propeta Zacarias, papangyarihon nindo an hustisya, asin magmabuot, asin magmakulog kamo sa lambang saro. So enot, puunan ta sa pagmakulog sa kapwa, dangan sa pagtalubo sa pagkamuot sa satong banwaan asin komunidad. Dahil may pagmakulog kita, kaya habutang may kapwang pinapabayaan, inaapi, asin lalo na ginagadan. Dahil may pagmakulog kita, kaya pinagsusuportahan taan marhay na trabaho nin kapulisan asin militar. Alagad pinagsasagwi taan pag-aabuso sa otoridad, asin ang mga pagbalga sa derechos humanos, asin rule of law. Number 2, dai mawa ranin paglaom. Padagos sana sa pag-ibonin tama, maski dai panahihiling ang bunga. Padagos sa pagsabot, asin pagsabi nin katotoohan, lalo na kung ang kadakol ang nalilibungan, huli sa disinformasyon o napatubod nin kaputikan. Padagos sa pagkaherak, asin pagpatawad sa atubang kan kadakol na nagpadaog sa saindang takot asin dagit. Padagos na maghinguwa asin magpagal, pako para sa sadiri kundi para sa mga daing boses asin kakayahan, asin para sa mga masunod na kapag-arakian. Pangtulo, ngunya na panahon in eleksyon, magingo na kitang mga syudadano asin butante na marhay na may integridad asin ginagalang ang pagkasagrado kan balota. Bago kita magpili nin mga kandidatong may integridad man, asin puso sa paglingkod. Mag-volunteer sa PPCRV, asin NAMFREL, sa indong parokya, tanganing magtabang sa voters education, asin magbantay para sa matuninong na aldaw kan eleksyon. O pwede man, magsuporta sa kampanya nin mga matanos na kandidato, basta da magin parte sa darayaan, barakalan nin boto, asin pagpalakop nin disinformasyon. Kaya sa espiritu kan hubileyong taon na ini, sa nin paglaom, danguguntaan sinabing ini kan sa tong Santo Papa Francisco sa iyang surat ensiklikal na Fratelli Tutti. Iniimbitaran ko ang gabos sa panibagong paglaom, nin hulitaan paglaom, nagtataram sa to manungod sa sarong bagay na nakatudok sa kairaruban kan puso nin tawo, anuman ang kamugtakan niya, ngunyan, asin sa inman. Ang paglaom nagtataram sa to, manunungod sa sarong pagkapaha, sarong pangiturugan, sarong pagmaawot sa buhay na lubos, sarong pagmaawot na madarakan sa tong puso asin espiritu sa mga darakulang bagay, arog kan katotoohan, karahayan, kagayunan, katanosan, asin pagkamuot. An paglaom, makusog an buot. Tataong pasiparahon an anuman na kagabatan, asin anuman na nagpupugol tanganing mahiling taan tunay liliwanag sa satong atubang. Padagos kitang magbaklay sa dalan nin paglaom. Nuestra Señora ni Salvacion, an samong paglaom pakusugon, sa pagsunod sa kabutan kan sa imong aki, kami perming parumdumon na kami siring sa kahoy sa Ebanghelyo, dapat magbunga, takundai, tibaad kami paludon. Amen. Surat hali sa satuyang namumutan na obispo, asin mga kapadean, kan Diocese nin Legazpi. Unyan matindog kita gabos, sa tuyang maugmang ipahayag, ang sa tong pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta.
ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa selebrasyon na ininin pag-omaw asin pagpasalamat sa danay nakarahayan kan kagurangnan, mamibi kita sa Ama na urog niya tong masabutanan sa iyang pagiging harani, asin urog na magandam sa pag-ako sa iya sa satuyang buhay. Kaya sa kada petition masimbag tabi kita kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing sa saindang ministeryo, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pakusugon kang kapangyarihan kang Diyos na naghihiro sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, pamilya, asin puso, ang katuninongan na hali sa pag-ako, asin paggalang ning kapwa. Orog na ang mga lain man sato sa anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa yaon sa kadiklomanin pagtios, magkaigwakan kusog na magdulok sa Dios na danay na harani sa to gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos na yaon sa Santa Misa, makadarakan presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang simana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan makamansay kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos sa muyang Ama, ako ay ning mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod, mano dan manyamo ang pagkamo at asin katuninongan ni Jesus sa imong akit, asin sa muyang pag-ultanan sa imo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghingawang magpatawad sa kapwa,
Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kay ni madaog ming mga parakasala ang kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kay bakan dai mabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw, kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Mananangin nadigdig, sa ngaran ng kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal, purabonin ka bos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini an paggibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami, na nagrurumdum kan sa iyang pagkagalan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, kay ibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa inyo,
ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya ko espiritu. kanya na ira sa lambang saro, anina kong katuninongan. Peace be with you. Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, an sa tuyang paglaom, paladan kitang uyarig na maako sa iya. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamiibi sa hobilyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hobileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan panuga nin mga misteryong langit noon, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,302 pesos may 85 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 6,361 may 50 sentimos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 6,748 pesos may 35 sentimos para po ini sa pagmantinir kan satuyang simbahan. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 2 tig 5,000 pesos, 5 tig 500, asin 165 pesos. Hali po kay Hector Belches and Family, 2,000 pesos. Krisa Ann and Family, 300 pesos. Bien Gregory Onasan, 200 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa huring bendisyon. Ang sakuyang pasalamat sa gabos na mga naglingkod sa satuya pong misang unyan, magpuon sa satuyang mga lectors, commentator, ang satuyang choir, live streamer, mass collectors, ang satuyang mga sakristan, asin syempre ang satuya pong mga lay ministers. Salamat po sa inyo. Parpakan man daw niya to, Simba. Siring man ang samuya pong pakisumaro sa indong pamibi, lalong-lalo na sa pag-take ang nindo kang board exams sa aga. Inaasigurar ko kamo kan sa kuyang mga pamibi, ang sa kuyang mga misa, asin pamibi sa aga. Kasabay po kamo. Sana makamtan nindo ang sa indong mga minamawot, lalong-lalo na ang pagpasar sa board exams. So, kung yaon man sa indo digdi sumatap nat, sir. So, tabi man paisihon ako pagkatapos kang exam. Sana maghirilingan giraray kita. Salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa saimong Ido ko espiritu. an payo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Kagurangnan,
Namimibi kami, pasunodaan puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo, ining grasya, tanganing an mga nagdadanay sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, mautob an kapanoan kan sa imong mga tugon, uli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Amen. Pagkatapos po kayo ng misa, gigibuhon niya to ang pagbendisyon, digdi sa tuyang mga board takers. So, madigdi po kamo sa inutan para sa pagbendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Buhay para sa sadiri lamang, dahil sisay man ang nagagadan, para sa sadiri lamang. Agabos may paninimbagan sa lambang sarong. Agabos iniripo ni Diyos sa pagkamuo.